Eugénie! Non! Jeunesse! Eugénie, attends! L'horreur de ce que nous savons à présent brouille notre jugement. Attendre. Oui, c'est ça. Il nous faut attendre. Doit-on tout balayer? N'y a-t-il rien à sauver? Nous étions heureux. Nous y étions arrivés. Laissons une nuit passer sur nos souffrances. Et peut-être... Christine, laisse-moi partir. Je dois affronter mes ténèbres. Et peut-être que rejaillira la lumière. Partir ou rester, je ne sais plus. Oui, il est des fins qui ressemblent à des commencements. Les drames, dans la douleur, nous libèrent, centrent sur l'essentiel, permettant d'avancer différemment. Mieux, sans doute. Regardez, l'être intime se dessine plus précisément. Regardons-nous. Regardez l'autre. Ne voyez-vous pas les contours d'un paysage familier, donnant un sentiment d'universalité, point de départ pour inventer les passerelles de la rencontre de nos âmes. Cette vie vient de nous traverser, en laissant en nous des questions dont les réponses ne doivent avoir comme limite que notre imagination. Oui, il est des fins qui ressemblent à des commencements dans l'antre de la manufacture des vivants. Allô, ma chérie? Maman, comment t'appeler maintenant? Je suis tellement désolée, mon tout petit.
Reviens à la maison, on parlera. Je ne reviendrai pas. Je veux juste savoir une chose. Qui sont mes vrais parents? Nous t'aimons plus que tout. Alors pourquoi? Le monstre peut mourir, mais il demeure en chacun de nous. Nous qui ne faisons rien. Complices passifs de l'inhumanité. Sont-ils pas hommes? Où sont passées nos révoltes? Nous nous abreuvons des réponses au lieu de poser des questions. Nos langues sont comme clouées au sol. Réceptacle d'une nourriture abjecte qui n'a pour seul but que l'extinction de nos interrogations, l'obtention pacifique de notre soumission. On finit par manger de la boue. On nous dit que c'est pour notre bien, et on y croit. Esclaves volontaires des artisans du désastre. Les yeux tournés vers son carré de terre acheté à crédit, étreints par la peur de perdre nos privilèges, nous creusons notre isolement. Pourtant, au-dessus de nos têtes, le ciel est là, infini. Elle est venue se planter là, devant moi, et m'a posé sa question comme vous. Les tests ont été faits, la parole a jailli, elle a su. Sa vie a changé pour toujours car les résultats des tests ont ce pouvoir-là. C'est toujours comme ça. Moi, je n'ai pas le choix, je suis là, je donne l'enveloppe, malgré moi car je peux pas la retenir. Et je suis spectatrice de leur bonheur ou de leur désarroi. Mais eux, qui les force à poser la question ? Eugénie, tu ne me reconnais pas? Non. Je devrais. Je te dois la vie. Moi, tu dois faire erreur. Ah, je ne me trompe pas. Je n'oublierai jamais ton visage. C'est dans la forêt à Abour. Il y avait Lisa et ses hommes. Ils me frappaient et tu les as tous tués. Tu m'as sauvé. Il y a peu encore, je t'appelais la marcheuse. Tu te souviens comme tu arpentais la ville dans ses moindres recoins? J'ai usé des semelles à te suivre. Chacun de tes pas était comme une question posée au monde. Tes pieds interrogeaient la terre. Il te fallait voir, il te fallait toucher, sentir, entendre. Tout semblait t'appeler. Nous parlions beaucoup. J'aimais cela. Quand nous rentrions, ton visage était plein de paix. Mais sournoisement, petit peu par petit peu, ton pas est devenu fiévreux, puis violent, comme si cette terre ne te suffisait plus. J'ai vu ton regard se tourner vers l'intérieur. Tu la foulais, absente à toi-même, aux autres et à moi. Tu rentrais sombre, parfois désespéré, comme perdu. Puis tu as cessé de marcher. La raison, dis-la moi. Je suis là. Tu es là. Tes yeux sur moi ne me parlaient pas de toi. Je me suis senti exister. Tout en toi me semblait familier. Toi et moi. Ton corps et mon empreinte. C'est tellement parfait qu'il me semble presque que c'est mal. Manque-t-il quelque chose? Non. Alors apaise-toi.
j'ai recommencé à y croire pour moi. Et c'est là que j'ai rencontré Léonard. Être avec lui, c'est vivre et mourir en même temps. Être aimé de lui rend la moindre parcelle de mon être sensible à l'existence. Mais ça n'a pas fait silence en moi.